Cantique des Cantiques, chapitre 5. Le jeune homme. J'entre dans mon jardin, ma sœur, ma chérie. Je cueille ma myrrhe et mes aromates, je mange mon rayon de miel avec mon miel, je bois mon vin avec mon lait. Les filles de Jérusalem, mangez, amis, buvez, enivrez-vous d'amour. Un rêve troublant, du chapitre 5, verset 2 au chapitre 6, verset 3. La jeune femme. J'étais endormie, mais mon cœur veillait. C'est la voix de mon bien-aimé. Il frappe. Ouvre-moi, ma sœur, mon amie, ma colombe, ma parfaite, car ma tête est couverte de rosée, mes boucles sont pleines des gouttelettes de la nuit. J'ai enlevé mon habit. Comment pourrais-je le remettre? J'ai lavé mes pieds. Comment pourrais-je les salir? Mon bien-aimé a passé la main par la fenêtre, et j'ai été bouleversée à cause de lui. J'ai commencé à ouvrir à mon bien-aimé, et de mes mains a perlé la myrrhe. De mes doigts, la myrrhe a coulé sur la poignée du verrou. J'ai ouvert à mon bien-aimé, mais mon bien-aimé s'était retiré. Il avait disparu. Je perdais tous mes moyens pendant qu'il parlait. Je l'ai cherché, mais je ne l'ai pas trouvé. Je l'ai appelé, mais il ne m'a pas répondu. Ce sont les gardes qui font la ronde dans la ville, qui m'ont trouvé. Ils m'ont frappé, ils m'ont blessé, ils m'ont enlevé mon châle, les gardes des murailles. Je vous en supplie, filles de Jérusalem, si vous trouvez mon bien-aimé, que lui direz-vous? Que je suis malade d'amour. Les filles de Jérusalem, qu'a-t-il de plus qu'un autre? Ton bien-aimé, toi la plus belle des femmes, qu'a-t-il de plus qu'un autre? Ton bien-aimé, pour que tu nous supplies de cette manière? La jeune femme, mon bien-aimé est blanc et vermeil, on le remarque au milieu de dizaines de milliers. Sa tête est d'or pur, ses boucles sont flottantes, noires comme le corbeau. Ses yeux sont pareils à des colombes au bord des ruisseaux. Il baigne dans le lait, il repose au sein de l'abondance. Ses joues sont comme un parterre d'aromates, ce sont des amas d'épices. Ses lèvres sont des lys d'où coule la myrrhe. Ses mains sont des anneaux d'or garnis de chrysolites. Son ventre est d'ivoire poli, couvert de saphir. Ses jambes sont des colonnes de marbre blanc posées sur des bases en or pur. Son aspect est aussi majestueux que le Liban, aussi distingué que ses cèdres. Son palais n'est que douceur et toute sa personne est désirable. Tel est mon bien-aimé, tel est mon ami, fille de Jérusalem. Les filles de Jérusalem, où est allé ton bien-aimé, toi la plus belle des femmes? De quel côté ton bien-aimé s'est-il dirigé? Nous le chercherons avec toi. La jeune femme, mon bien-aimé, est descendu à son jardin, au parterre d'aromates, pour prendre soin de son troupeau dans les jardins et pour cueillir des lys. Je suis à mon bien-aimé et mon bien-aimé est à moi. Il a conduit son troupeau parmi les lys. L'éloge de l'épouse et de sa beauté, à partir du chapitre 6, verset 4 jusqu'au chapitre 7, verset 10. Le jeune homme, tu es aussi belle que Tirtsa, mon amie, aussi charmante que Jérusalem, aussi majestueuse que des troupes sous leurs étendards.
détourne ton regard de moi, car il me trouble. Tes cheveux sont pareils à un troupeau de chèvres bondissant sur les montagnes de Galaad. Tes dents sont comme un troupeau de brebis qui remontent du lavoir, chacune à sa jumelle, aucune d'elles n'est seule. Ta joue est comme une moitié de grenade derrière ton voile. Il peut y avoir 60 reines, 80 concubines et des jeunes filles en quantité incalculable. Ma colombe, ma parfaite, est unique. Elle est unique pour sa mère, elle est la préférée de celle qui lui a donné le jour. Les filles la voient et la disent heureuse, les reines et les concubines aussi, et elles font son éloge. Les filles de Jérusalem, qui est celle qui apparaît, pareille à l'aurore, aussi belle que la lune, aussi pure que le soleil, aussi majestueuse que des troupes sous leurs étendards? Le jeune homme, je suis descendu au jardin, dénoyé pour voir la verdure au fond du vallon, pour voir si la vigne pousse, si les grenadiers fleurissent. J'ignore comment, mais mon désir m'a poussé vers les chars de mon noble peuple. Les filles de Jérusalem, reviens, reviens, Sulamite, reviens, reviens afin que nous puissions te regarder. Qu'avez-vous à regarder la Sulamite comme la danse de deux camps? Le jeune homme, que tes pieds sont beaux dans tes sandales, fille de prince. Les contours de tes hanches sont comme des ornements, œuvre des mains d'un artiste. Ton bassin est une coupe arrondie où le vin parfumé ne manque pas. Ton ventre est un tas de blé entouré de lys. Tes deux seins sont comme deux faons, comme les jumeaux d'une gazelle. Ton cou est comme une tour d'ivoire. Tes yeux sont comme les étangs de Hesbon, près de la porte de Bath-Rabim. Ton nez est comme la tour du Liban qui monte la garde face à Damas. Ta tête se dresse aussi fièrement que le Carmel, et les cheveux de ta tête sont comme la pourpre. Un roi est prisonnier de boucles. Que tu es belle, que tu es agréable, mon amour, au milieu des délices. Ta taille ressemble au palmier, et tes seins à des grappes. Je me dis, je veux monter sur le palmier pour attraper ces grappes. Que tes seins soient comme les grappes de la vigne, le parfum de ton souffle comme celui des pommes, et ton palais comme un vin excellent. Le tendre appel de l'épouse. À partir du chapitre 7, verset 10, jusqu'au chapitre 8, verset 4. La jeune femme. Il coule aisément pour mon bien-aimé et glisse sur les lèvres de ceux qui s'endorment. Je suis à mon bien-aimé et son désir se porte vers moi. Viens, mon bien-aimé, sortons dans la campagne pour passer la nuit au village. Dès le matin, nous irons aux vignes pour voir si la vigne pousse, si la fleur s'ouvre, si les grenadiers fleurissent. Là, je te donnerai mon amour. Les mandragores diffusent leur parfum. À nos portes se trouvent tous les meilleurs fruits, nouveaux et anciens. Mon bien-aimé, je les ai gardés pour toi. Si seulement tu étais comme mon frère, si seulement tu avais été allaité par ma mère, je te rencontrerais dehors, je t'embrasserais et l'on ne me mépriserait même pas. Je te conduirais, je t'amènerais chez ma mère, tu m'instruirais et je te ferais boire du vin parfumé, du jus de mes grenades. Que ma main gauche soutienne ma tête et que de sa main droite il m'enlace. Le jeune homme, je vous en supplie,
Filles de Jérusalem, ne réveillez pas l'amour avant qu'elle ne le veuille. La puissance de l'amour, à partir du chapitre 8, verset 5 jusqu'au verset 14. Les filles de Jérusalem, qui est celle qui monte du désert, appuyée sur son bien-aimé? La jeune femme, je t'ai réveillée sous le pommier. C'est là que ta mère est tombée enceinte de toi. C'est là qu'elle est tombée enceinte et t'a donné le jour. Fais de moi comme une empreinte sur ton cœur, comme une empreinte sur ton bras, car l'amour est aussi fort que la mort. La passion est aussi inflexible que le séjour des morts. Ces ardeurs sont des ardeurs de feu, une flamme de l'Éternel. Les grandes eaux ne pourront pas éteindre l'amour, ni les fleuves le submerger. Même si un homme offrait tous les biens de sa maison contre l'amour, il ne s'attirerait que le mépris. Les frères de la jeune femme, nous avons une petite sœur qui n'a pas encore de poitrine. Que ferons-nous de notre sœur le jour où on la réclamera? Si elle est un rempart, nous construirons sur elle des créneaux en argent. Si elle est une porte, nous la fermerons avec une planche de cèdre. La jeune femme, je suis un rempart, et mes seins sont comme des tours. À ses yeux, j'ai été pareille à celle qui trouve la paix. Salomon avait une vigne à Baal-Hamon. Il a confié la ville à des gardiens. Chacun apportait 1000 pièces d'argent pour récolter son fruit. Ma vigne à moi, je la garde. À toi, Salomon, les 1000 pièces et 200 à ceux qui gardent son fruit. Le jeune homme, habitante des jardins, des compagnons, prête attention à ta voix, fais-la-moi entendre. La jeune femme, prends la fuite, mon bien-aimé, montre-toi pareil à la gazelle ou au jeune cerf sur les montagnes aux aromates.